Sortent par surprise en plein mois de juillet d'une crise cardiaque et emportée 2 jours après par les pompiers. Le ménage des premiers verres, de gros verres blancs qui couraient sur le carreau à l'emplacement du corps. Et pareil, le linge, la vaisselle, les meubles, les papiers. Et maintenant, le ménage de toi, celui-là impensable. Et pareil, ce qui restait de toi, de toute ta nôtre, le linge, les habits, les papiers, les livres. Un an entier a duré ce ménage de ta mort, vidant sac par sac, moi aussi vidé sac par sac. Et maintenant qu'il faut dévendre la maison où ont échoué ces restes des morts et que je vis de tout, c'est comme s'il fallait que je me charge du ménage de ma propre mort. Des poèmes aussi restent de toi, et je pense triomphante, une fois fait le ménage des morts, le poème c'est ce qui reste à ceux qui restent, et je classe des fragments et des bris de poèmes dans de vieilles chemises froissées, des tiens, des miens. Mais ce qui reste, ces bribes de textes inaccomplis, et même les accomplis, ces restes je les rassemble, comme recueillant des restes mortuaires, et ce qui pouvait être émouvant, la trace de ce que nous sommes, ou festif, celle des restes sur la table des anniversaires, ou dans les draps des célébrations intimes, tout cela sombre avec le reste, et ce qui reste, c'est la mort. Dans ce qui reste, j'entends ceux qui restent. Et moi restant à l'inventaire de ce qui reste de toi, de moi, mémoire gibecière prolifique, même si pleine d'oiseaux tués, il reste tant que je voudrais dire, tout ce qui reste sortant de ma bouche, des brassées de rubans, de colombes, de lièvres, de tisons, de foulards, en quantité inimaginable. C'est incroyable ce qui reste d'une vie, cette immensité dans la mémoire. Et je voudrais dire, toute cette immensité soustraite, il faut que je dise tout, et puis non, la mort fait des mots une obscénité, ce qui reste n'appartient qu'à moi, qui appartient pour mi part à la mort, et ce qui reste de ma vie à ce jour, c'est ta mort. J'entends ceux qui restent et je n'entends plus rien. Ce qui reste de toi, je ne peux pas l'imaginer. Je ne peux pas imaginer ton visage, tes yeux, ta bouche sans leur chair, ou ta chair pourrissante, ou tes yeux d'un regard extrême et inépuisable, avec les pupilles crevées par les gaz de la fermentation. Je sais, je peux voir même, mais je n'entends pas ces mots-là, ils sonnent blancs, je ne les comprends pas. Ce sont des mots écrits, mais d'impossibles paroles. J'entends ceux qui restent, dans ceux qui restent. Et dans ce labour du verre qui retourne mes mots, j'entends soudain vers comme vers de cadavre, et je lis dépouilleux où le mot fait défaut, jusqu'à n'être plus qu'une dépouille sonore, et j'entends dépouilleux, ou encore jusqu'à la langue parle en bouche, jusqu'à ce que je ne comprenne plus ce dont je parle, comme dans cette difficulté que j'ai à dire des plus, mais quand on n'est plus encore vivant, mais quand on est mort, on n'est pas vivant, mais quand on est... Et comme ça, des heures durant, et ce bruissement sous les mots qui les effritent, c'est aussi la mort. Mais pour toi, parce que plus solitaire en mort que moi ici, avec pas même comme moi pleurs et chagrin, avec rien. Ou alors, où et avec quoi toi? Ce jour de printemps pluvieux, à la lisière du bois de Boulogne, avec les pigeons et les fleurs mauves des trèfles. Tu te souviens de ce tréma sur le bienvenu de Montparnasse qui a isolé pour nous le monde entier, nous accueillant, et de mes trèfles à 4 que tu nommais herbe à lapin, ces trèfles, sur leur enveloppe de scotch, je te les donne, au cas où demeurerait monnaie de notre âme, comme glisse entre mes doigts cette menue monnaie d'un bonheur mort, pour toi, à qui ne reste rien en mort, et pas même savoir et sentir de la mort, ou alors, mais cet alors est trop démesuré pour un tissu d'âme élimé par la peine, pour toi, parce que sans yeux, t'offrant ce que mes yeux voient sous la pluie fine qui nettoie l'horizon, cette maison sur les hauteurs du port, semblable à celle que nous aurions habitée, comme une parole ou un geste amoureux, comme nous aurions regardé ensemble ce ciel pervenche du sud sur la mer grise, et les aurions trouvés beaux dans leur présent, sans en espérer plus. Et l'air frais qui fait légèrement frissonner les épaules dans l'odeur des eucalyptus et de l'iode. Il n'y a pas de preuve, mais la peau n'en a pas besoin, ni les nuages dans le jaune de l'aube. De la mer séparée, ne reste qu'une ligne au bout bombé du ciel, de toi à moi, cette ligne qui va sombrer.
Ewan tie polu sepi patros emuma cariota deis curaiso curiosos ios agesu foi benin catason en daphnais anacteran tie polu ewan eoi ewan ewoimen oimen aimen correve mater correve anage podatson elise taide keits menemeten podan ferus avitata vasin ferus avitata vasin. Ainsi des bribes, restent deux, et mon langage ou le poème de même, tendu au temps double du passé, de l'avenir, retranché du présent, de même que moi, retranché, tranché deux fois, demeurant au trou ouvert de la bouche du sexe et de la tombe. Ainsi, des moments de croyance à la lisière de la certitude, dans l'intimidation douloureuse de la pensée, d'une parole faisant pécher de la pensée, moi disant dedans, entêté, acharné, « Gedanken ist frei, Gedanken ist frei, Gedanken ist frei !» tel un mantra, pour que ne soit aucunement, jamais débusqué ma pensée, je pensais, retranché, tranché de foi, pour que ne soit empêchée ma pensée. Ainsi, tel un apaisement, dans l'hystérie de l'arrasement de la pensée, parlant muet, parlant silence, pensant silence, sans chercher à trancher, de toute façon retranché, tranché de foi, sans coutelas pour tailler, découper, diviser, à peine un terreau de lèvres ébréchées, moi qui suis de toute façon retranché, tranché de foi, laissant être ce qui est multiplement dans l'individu de la pensée, moi tranché, retranché, tant de fois soustraite, de moi de temps soustraite, je parle sans, parce que pas deux, là-bas où rien, et encore trop ce rien, comme chantant obstinément, à voix absente, en mots réduits à l'ordre du silence, les joignant, nous joignant, en ce qui balbutie. Une miche craquant à la corbeille des yeux partis. J'avais promis aussi des nouvelles d'ici, mais où ici où je suis, regardant le rien loin? Le plus loin dans le rien, comme le trou coupé de la roue dans une lunule de rien sur le loin ici où je suis, métro Clichy. Où un homme déchire une affiche et se plaque l'image arrachée d'un morceau de roast beef sur le visage. Une vieille qui sent l'alcool crie « Je ne suis pas! Je ne suis pas !» L'homme lassa le roast beef d'un coup sec, en même temps que ses tempes plus doux sur la peau. Il rit, sans i, et lit par-dessus mon épaule en poussant des gloussements de pintade. « Quick, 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 quick !» fait l'homme ici. Comme ces cartes d'anniversaire d'où surgissent un clown ou des bouquets à dorure avec le très léger pouf d'une surprise amusée. J'avais promis d'ici, mais où ici, regardant le loin de rien, le plus rien dans le loin, comme une mutation dans un bocal de muséum à petits bonds d'un corps amphibie, hop, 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 mis en mort, mis en vie. C'est où là où je suis ici? Où il y a écrit « Je cherche un homme » sur le cabas en sky de la vieille que des garçons apostrophes. « Hé, gros tas comme tête, t'es pas prête d'en trouver un? À moins qu'il veuille se suicider, le mec, je te dis. Connard, c'est Diogène! Elle est encore plus folle que moche, la vioque. » Il verse du Coca-Cola dans ses chaussures plop, flat, gnouf, gnouf, les pieds de la vieille dans le sponge des baskets. La vieille hurle en pleurant. « Connard !» Elle renifle et gémit. Ils font à plusieurs voix. Hé, gros tas! Hé, gros tas! Ici,
comme j'avais promis, je t'envoie, mais quoi d'ici? Du non-regard, ni du loin, ni de rien, dans les lointains qui s'entretuent d'ici, comme à la place de l'œil, le mot qui le crève, ou d'un disque illisible recraché par l'ordinateur, youp, je t'écris d'ici où je suis, près de la sortie, où l'homme chantonne. De mes bras, j'en fais quoi de mes bras? Les moulinants en cadence, exactement comme le fou de Saint-Joseph qui déambulait avec une langue de veau plaquée sur le front psalmodiant. Mais bon Dieu, c'est pourtant clair, ce n'est qu'une question de langue. Et au sujet du langage, je suis d'accord avec lui. Une langue de bœuf dans la bouche et un roast-beef sur le visage. Un filet d'urine coule entre les jambes de la vieille mélangée au Coca-Cola. Tit, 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 tit. Les 4 garçons bondissent dans le métro. Oh la salope, crève, charogne, mais crève, crève! La vieille lève des bras d'imprécateur et bégaye des mots sectionnés par les battants qui claquent, clac, d'un seul trait continu. Des rondelles de voix tortillent au milieu de voyageurs. Oh! À propos de la parole, donc idem, du cervelas sous cellophane chuintant sous les roues du métro qui démarre. Comme à retuer des déjà morts. Je te dis quoi d'ici qui soit, à part le rien déchiqueté d'ici, où il y a des foies, des rats, des reins, des viscères, dehors ou dedans, comme la peau, ça dépend, comme d'habitude ici, où c'est toujours pareil ici où je suis, où l'homme rit. Toujours, sans i, et j'écris, pas de bruit de la bille du bic sur la page, mais les percussions cardiaques du techno dans les ventricules, padam, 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 nos globes oculaires jumeaux unis dans une même orbite, moi et lui, il dit, petite souris, et je souris, et mes lèvres pondent du défenestré arrondi en ce qui concerne le silence, donc, ça carie, oui, oui, c'était ça aujourd'hui, oui, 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 rien de changé ici, je te dis, oui, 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 c'est comme ça ici, comme... Regardant partir en fumée du visage, non tout, non rien, l'annuler d'ici, comme l'écho d'une lumière putréfiée giclant d'une tombe néant à t'envoyer d'ici. À peine le bout de craie que j'ai écrasé, scritch, sans faire exprès sur le quai pour porter encore bonheur à toi dans la mort, depuis le foyer flamboyant de la vie. Waouh, oui, ici, sous terre, métro Clichy, où je suis, ici. Un morceau de pain, l'ami qui roule sous l'index, trop de définitifs, trop de définitivement de temps. Une goutte d'eau bombe au bout du robinet, la vie rétrécie au reflet d'une goutte, trop précoce à tomber, déjà pendante vers mourir. Le sucre raye le verre, ainsi parler, du sucre sur un miroir, dans une galerie des glaces, où je me tais pour échapper aux icônes. Au dos de la cuillère, une psyché pensive, et comme on tire les cartes, je vais doucement, du bout des lèvres, vers une façon de dire au bout des lettres. Et c'est un matin de plus. Au bord de la soucoupe, le sucre a fondu et le café est froid.